Daria chi'n gwneud I fi fod eisiau crio hefyd, a chi yn eich dagref yna. O, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Gylch Meithrin Bro Alun am ennill gwobr Cylch Meithrin Cymru. Arbennig iawn. A ddaw cynrychiolydd, cynrychiolwyr, dych mewn, dewch mlaen i'r llwyfan. Cylch Meithrin Bro Alun i'r llwyfan, ysgolwch yn dda. Rhowch gymeradwyaeth wresog iddyn nhw. Nhw'n dod. Gael y llun. Llongyfarchiadau mawr. A chi'n gwybod, yn edrych ar y ffilm yna fyna nawr, oedd y geiriau'n dod angerdd a